Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pelajar Form 1, kita akan berbicara lagi tentang tauhid. Dan yang akan kita perbincangkan sekarang adalah ilham atau wahyu, dan bagaimana datangnya wahyu atau ilham. Menurut asalnya, arti kata wahyu dan ilham itu sama. Wahyu itu adalah petunjuk yang diberikan dengan cepat. Jadi cepat ni maksudnya langsung masuk ke dalam hati, tidak dengan jalan fikiran. Jadi petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang masuk terus kepada hati. Maka terkadang kemahiran laba-laba untuk membuat sarangnya, spider, itu pun terkadang dinamakan wahyu. Sedangkan wahyu dalam agama Islam adalah dinamakan juga dengan wahyu kenabian. Nah, wahyu kenabian ini petunjuk Allah yang diberikan kepada para nabi dan rasul. Jadi wahyu hanya diturunkan kepada nabi dan rasul. Sekalian rasul itu berkewajiban menyampaikan petunjuk yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada manusia untuk membimbing manusia. Jadi nabi dan rasul ni dia macam guru lah, macam pengajar macam tu. Okay? Sebab dia kerja dia adalah membimbing manusia yang menuju jalan kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Para nabi dan rasul tadi tidak ragu-ragu lagi bahawa datangnya wahyu itu daripada hadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Okay? Mereka semua tak ada yang ragu bahawasanya semua petunjuk ini datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay. Apa perbezaan antara wahyu dengan ilham? Okay. Ilham ini tidak diketahui dari mana datangnya, hanya tiba-tiba saja ada dalam hati. Jadi tak tahu kita datangnya dari mana, tak sedar. Atau rahsia-rahsianya kerana ia memang bukan benda yang dapat diraba ataupun dilihat dengan mata, dan bukan yang dapat didengar oleh telinga. Hanya yang dapat kita ketahui bekas-bekasnya atau akibatnya. Wahyu itu hanya dapat diketahui oleh orang-orang yang dipilih oleh Allah, yang telah diperkuat jiwanya dan dibersihkan hatinya, lagi yang tidak terpengaruh oleh alam kebendaan, serta jauh dari perbuatan yang tidak suci. Jadi wahyu itu ya memang hanya untuk Nabi. Mereka suci, tak pernah berbuat kotor, tak pernah maksiat. Maka Allah senang nak bagi wahyu kepada mereka. Apabila Tuhan menghendaki turunnya wahyu kepada Nabi, maka dihadapkanlah hati dan perhatian Nabi tadi dengan segala jiwa dan semangatnya ke arah wahyu ilahi yang hendak diturunkannya. Jadi apa perbezaan wahyu dan ilham tadi? Wahyu diturunkan kepada Nabi, sedangkan ilham ni boleh kepada siapa saja. Langsung masuk ke dalam hatinya, kita tak tahu itu datang dari mana. Tiba-tiba kita tahu, tiba-tiba kita sedar, macam tu. Kemudian apabila Tuhan menghendaki turunnya wahyu kepada Nabi, maka diharapkannya ke arah wahyu ilahi yang hendak diturunkannya. Maka berpalinglah ia ketika itu dari alam kebendaan dan bersambungnya rohnya itu dengan kuat dengan alam gaib. Kemudian diterimalah beberapa petunjuk yang dikehendaki oleh Tuhan Allah. Petunjuk atau pelajaran yang serupa itu yang tidak dapat dicapai dengan jalan usaha oleh segala usaha yang lain. Jadi intinya adalah wahyu atau ilham itu tak boleh diusahakan. Jadi memang wahyu itu untuk Nabi, ilham itu Allah terkadang bagi cuma-cuma. Macam tu. Okay? Itu macam petunjuk Allah tanpa perantara lah, terus kepada manusia. Makanya terkadang manusia itu punya satu hal, iaitu hati. Hati itu terkadang tak sesuai apabila kita berbuat buruk, apabila kita berbuat maksiat, itu terkadang hati kita risau. Sebab apa? Itu
fitrah daripada manusia adalah suci, bersih. Seperti itu. Maka ketika kita berbuat maksiat ada yang salah kita rasa dalam hati kita macam tu. Okey. Lanjutnya macam-macam jalan datangnya wahyu. Jadi bagaimana Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada nabi-nabi. Ingat, wahyu hanya kepada nabi-nabi. Ilham terkadang manusia biasa pun dapat. Okey. Jalan datangnya wahyu itu ada 3 macam. Semuanya ada dalam Al-Quran. Allah menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma kana li basharin ay yukallimuhullahu illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhi bi idnihi ma yasha'u innahu aliyyun hakim. Surah An-Nur ya, ayat 151. Tidak seorang pun di antara manusia yang Tuhan Allah langsung berkata-kata kepadanya kecuali dengan wahyu atau dari balik tabir atau dengan utusan malaikat yang diutus Allah, memberikan hal apa saja yang dikehendaki Allah dengan izinnya pula. Kerana sungguhnya Allah itu maha tinggi lagi bijaksana. Jadi ada 3 cara datangnya wahyu kepada manusia. Daripada Allah kepada Nabi itu ada 3 jalan. Yang pertama, tanpa jalan. Jalan yang pertama adalah tanpa jalan. Tidak ada perantaraan. Contohnya seperti Nabi Musa, yang mana Allah pernah cakap terus kepada Nabi Musa tanpa perantaraan malaikat Jibril. Okay. Terkadang ada Nabi yang seperti itu. Untuk mengetahui betul atau tak itu datang daripada Allah, maka Allah ayatnya tu wa kallamallahu Musa taklima. Allah terus berbicara kepada Nabi Musa macam tu. Yang kedua adalah wahyu dari balik tabir. Wahyu dari balik tabir adalah sebagai berikut. Nabi mengetahui sesuatu dan segala perhatian dan jiwanya hanya menghadap kepada yang satu itu, sehingga terputuslah beliau dari alam kebendaan pula. Barang itulah yang sebagai tabir atau hijab antara alam musyahadah dengan alam gaib, kemudian diterima wahyu tadi oleh beliau dari balik tabir atau balik hijab. Jadi Rasulullah ya, atau nabi-nabi Allah itu dikeluarkan dulu daripada alam dunia ya, kemudian Allah bagikan petunjuknya, lepas itu dia tersadar. Nah, ketika itulah yang dimaksud dari balik tabir, di balik hijab macam tu. Jadi Allah tidak terus bagi tahu kepada dia, tetapi tidak cakap terus kepada dia, tapi bagi tahu dia dengan cara yang lain. Kemudian ada yang dengan perantara atau malaikat Jibril biasanya yang menyampaikan wahyu. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ruhul amin tu malaikat Jibril. Ruh amin. Okay. Jadi seperti kisah Nabi Muhammad SAW, dia berjumpa dengan Jibril, tetapi bukan dalam bentuk aslinya Jibril, tetapi dia menyerupai seseorang mungkin macam tu. Jadi biasanya yang menyampaikan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah malaikat, karena memang sudah tugasan daripada Jibril macam tu. Malaikat ini sejenis arwah ya. Roh manusia yang tak nampak. Okay. Macam tu. Jadi itulah 3 jalan datangnya wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada para anbiya ya, kepada para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Apabila seseorang Allah datang mengabarkan sesuatu yang telah diwahyukan kepadanya dan dikuatkan pula dengan mukjizat, maka wajib dan tentu saja lantas dipercaya. Itu wajib diturut segala perintah dan petunjuknya itu. Maka kalau sudah Nabi datang dengan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, datang juga dengan mukjizat-mukjizatnya, manusia kena percaya kepada Nabi. Tak boleh tak. Kena percaya kepada Nabi dan Rasul. Ya, sebab apa? Sebab Nabi dan Rasul itu orangnya baik, sangat baik. Ditambah juga dia diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan petunjuk daripada Tuhan terus kepada dia, dan juga dia diberikan mukjizat oleh Allah Subhanahu Wa Taala atau keajaiban yang membuatnya spesial daripada manusia-manusia yang lain. Itulah 3 jalannya datangnya wahyu. Okay. Inti daripada apa yang kita bincangkan sekarang adalah wahyu itu apa,
Apa perbezaan dia dengan ilham? Wahyu itu hanya kepada Nabi dan Rasul, sedangkan ilham boleh kepada manusia-manusia biasa. Jalan datangnya wahyu ada 3. Yang pertama tanpa perantaraan, yang kedua dari balik tabir, maknanya tanpa sedar Nabi dan Rasul itu tahu. Yang ketiga dengan perantaraan atau melalui malaikat Jibril yang menyampaikan. Itu saja. Semoga menambah wawasan kita, menambah pengetahuan kita terkait wahyu dan bagaimana jalannya, bagaimana jalan datangnya wahyu. Nahtati biqiraati alhamdulillah ma'an najah fi ta'allumikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.